E ora a yega, sí, e ora eksakto, e ora Kòrsou. Awor ta pa Kòrsou. Tur dia, seis or di atardi, ora di Kòrsou, Análisis ku Nelson Pierre riba plataforma Entrevista Ku. Rònt mundu, bos di Nelson Pierre, bos Kòrsou, bos di Papiamentu, Kòrsou ta su ora seis or djatardi di djadumingu pa djadumingu. Nelson Pierre analisando. Saludo, bibi directo for di Colombia. Nos por canfuña, totobia, cuestiona, critica, haci kico nos ke pa loke ta trata nos relacion cu Hulanda, e forma cu Hulanda ta deal cu nos. Hecho ta cu gobernacion di Corsou ta un asunto di Corsou, di politiek Corsou, di bon maneho of mal maneho, di nos structura di gobernacion, di nos parlamento, di nos conseho di minister, nos otro organonan manera Contraloria. Cu nos a maneha bon of malo, no por cobra niun hende, niun pais, niun politico di otro pais y mucho menos di Hulanda. Cu den Covid nos a haya nos cu problema di liquidez, Esei ta di komprondé. Komprondé entre komia, pasobra un gobièrnu serio responsabel, un institushon gobièrnu serio mester perkurá pa e tin fondonan pa momentonan ku krisisnan presentá. Orkan, nos ta den zona di orkan, un tsunami, aardbeving, Numa ròp, bo mester tin un fondo pa bo deal ku e problemanan e ora nan presentá. Awor, ora bo ta biba day by day, traha riba e pan di kada dia, ni esei bo no por logra, bo ta haña bo ta drenta avion bai Hulanda òf kon telefòn yama pa pidi asistensia finansiero. Esei ta e kaminda kanda ku nos tin. Niun isla den Karibe, niun pais den Karibe Den Latinoamerica tin e facilidad ey di yama un amigo grandi ke tin na Europa bis'e, ey, nos ta den problema di sen aki, asisti nos. Tur locual Latinoamerica ta haci ta fia sen. Ban pone ehempel, e ehempel desastroso di Argentina. Argentina fia 50 mil miyon dollar na IMF. IMF a kue mitar di su fondonan ke tin pa America Latina Fia Argentina, Argentina di moda e paga. Argentina ke renegosha, nan ke wak ku bo baha interes. En kambio nos no tin e problema ei. Nos problema ta otro. Nos problema ta ku en bes di nos traha riba nos outonomia, nos a desoutonomisá Kòrsou. Nos a kuminsá den un referèndum ku lei di konsenso ku outonomia mitar mitar, pasobra nos ta tin kantidat di debe tòg, 5000 miyon di debe di Antias, Kòrsou di e debe ta tin mas ku 4000 miyon, Hulanda pone sèn na disposishon, un parti regalá un parti fiá. Ta nos hinka nos kurpa den e kos aki tòg. Un ta nuende hinka nos na mal maneho, pero nos ta buska moda usa Hulanda komo un rason pa kual nos ta depende di dje. Imagina bo kon kontradiktorio e posishon di gobièrnunan di Kòrsou semper ta ta. Nos ke benta falta riba Hulanda pa mal maneho interno di nos pais. Nos haña asistensia finansiero, nos haña ayuda pa desaroyo ke la para, nos haña asistensia tékniko, nos tin e pas hulandes, Nos tin un bandera hulandes, nos tin un gobernador ku ta representá rei, nos tin un haf enorme, nos tin infrastruktura, pero el a keda nos grandi. Nos realidat ta muchu mas kompleho i kompliká ku e kapasidat ku gerensianan den nos pais, tantu privá, públiko, sindikal, kultural, por atendé kuné. Muchu grandi pa nan. Mi ta komprondé, ami tambe ta un hòmber independentista, pero ku pie riba tera. Nos no tin ni sikiera un plan di gobernashon. E gobièrnu aki tin un plan, e no tin un strategia, e no a presentá nada na parlamento. Dígame ke gobièrnu aki disidí ban un referèndum, anto pueblo vota pa independensia. Ki relashon nos ta bai tin ku Hulanda na e momentu ei? Nos tin alternativanan pa asistensia finansiero, pa finansiá nos, pa fia nos plaka riba merkado mundial? Nos no por hinka ni sikiera un plan B den otro. Awor Sint Maarten ta pidi Kòrsou Parlamento di Kòrsou pa apoyá nan den nan intenshon di bai un outonomia real. Nan tambe ta konfrontá problema di likides severo, kriminalidat, korupshon. Hopi paresido na nos, pero nan ta te ariba ya den Karibe ya. Nan ta mas Karibe ingles ku Karibe hulandes. Nan ta Karibe hulandes no pa nan posishon geográfiko, sino pa destino históriko. Si ami ke ta independiente, no? Ten m'a kaba skol, mi tin ku bai tra. Mi no por gasta mas ku lokual mi ta gana. Mi tin ku spar. Mi mester tin seguro médiko pa mi, ora mi kasa pa mi ku mi kasá ku mi yunan. Mi mester tin spar pa mi rekreá mi mes. Awor, imaginá bo si mi ta tin un empresa offshore, mi ta doño di refineria, mi ta doño, mi tabata doño di dòk, mi tin haf, mi tin, mi ta un magnate mi ta ta. Anto hende mi tin ku bai kana pidi hende fia mi sèn. Imaginá bo, esei Kòrsou ta un magnate den Karibe ku no a sa di atendé su rikesanan ku kriterio eskases sino a atendé eskases ku kriterio rikesa. Mi tin ful komprenshon pa Sint Maarten. Awor, naturalmente komo parlamento den Reino, parlamento di Kòrsou, e parlamento di Sint Maarten, e parlamento di Aruba, nos ta Tin sierto unidat pasobra nos ta kolonia di Hulanda den terminonan ortodokso bisa. Pero si nos ke bai sostené Sint Maarten nos tambe tin ku bai eksigí ora pa nos tin outónomo real. Outónomo real ke men di kita e leinan di konsenso. Kita e leinan di konsenso. Na Kòrsou ta tin referèndum i si a gana pa apliká, pa praktiká e leinan di konsenso, anto ken a praktiká nan, ken a pone nan den práktika? E gobièrnu, gabinete Schotte ku man ku Soberano, tòg? Ke mende mi ta hasi un invitashon na tur pensadó, na tur polítiko pa nos definí eksaktamente unda nos ke yega. E leinan di konsenso a wòrdu akordá pa sinku aña, pero nan tei ke ta bai. Pasobra e kosnan no a wòrdu atendé, no a wòrdu solushoná, parlamento no ta funshoná simplemente paga kandela, reuní riba soberania, riba prizòn, riba covid, pero e kosnan básiko konstitushonal mes nos parlamento no ta kue tene. Nan ku material, pueblo soberano a entregá un areglo di estado alternativo na esun ku nos tin. Kaminda ta papia di munisipio, pa poder moral ta kosnan ku nos a kushiná pa e tempu ni un paso atras. Anto Partido Soberano a kontinuá ku e proseso pero awor ni ka den lachi tòg. Pero ta e mesun partido na bia Hulanda tuma saki plaka bia bo. Ke menti nos mester kuminsá definí nos kaminda e kana. Mi no ta pro ni kontra di niun planteamentu. Ami ta kere den argumento, den debate, den análisisnan koyuntural, históriko, plachi ekonómiko, plachi finansiero, plachi kultural i traha un plan di desaroyo. Nos no tin niun plan di desaroyo sikiera pa ta outónomo. Es mas, ni e gobièrnu aki, e koalishon ku a sinta na mei segun mi ta sinta aña pasá, De paso, mart ta bay cumpli un aña caba cu ta tin eleccion di parlamento. Un aña, tres aña keda nan. Ni ni un plan di gobernacion na serio nan no por presenta. Nan no por finga un posicion concreto riba coho. Awor, si nos bay den laman di Sint Maarten, nos mester traha un plan. Mi ta spera cu Sint Maarten tin un plan ora e ta autonomo real, ke no ta autonomia interveni entre comia, e sa con deal y ki cual lo ta e reaccion di Hulanda. I mester tene kuenta ku geopolitika tambe, no? Kiko nos ta bai hasi ku nos relashonnan? Ata Hulanda di un komishon fin aña pasá ta negoshando ku ku Venezuela pa habri relashonnan bèk ku Venezuela. Aya banda Merka tambe ta trata na influenshá Reino òf duna nan òpdracht pa tin mas intervenshon i nan ke partisipá den intervenshon i asta nan ke yuda den nos enseñansa pa amerikanisá nos. E ora nos ta bira bipolar. Tripolar, Yu Kòrsou Karibeño, pasport hulandes, lèsnan hulandes, anto influensia di e kultura afrikano den nos. Ñor, esti nos a kai bira loko. Ounke nos por tur e koni, pero basta nos tin un konsepto di nashon, un plan di konstrukshon, di build bo nashon, bo nation, nation building. Mi ta kòrda e momento aki na Winston Lawrence ku a bin ku un plan di nation building. Ke bende? Nos mester aterrisá, nos mester wak nos realidat. Nos tin problema ku sèn, nos tin problema ku pobresa kresiente, nos tin problema ku desempleo, nos tin problemanan di siguridat, nos tin problemanan hustisial. Nos mester bai konsentrá riba e problemanan ei, pero hinka nan den un plachi mas grandi. E atendementu ku e problema mester ta basá riba un modelo ekonómiko, sosial, kultural, polítiko nobo. Anto den e kuadro ei partidonan polítiko Kòrsou ku representashon di parlamento i esnan ku no tin representashon i tur e forsanan bibu na Kòrsou ban wak unda nos ke yega. Mi gusta e palabra diálogo i muchu ménos nashonal pasobra nos a hasi tur e tipo di kosnan ei den nos gobernashonnan i nos no a logra nada. Mester bin un un masa krítiko, mester bin un instituto di investigashon, di planifikashon sientífiko, di strategia polítiko pa nos definí unda nos ke bai den kuadro di e bario ku nos ta biba den. Nos ta biba den un bario konvulshoná, e bario di Karibe, Centroamerica, Suramerica y Latinoamerica cu ta yega bay te Merca. Bo por drenta un auto na Colombia no, bo ta yega te Merca den auto. Ta un territorio, kende nos ta wak ki plan nos tin, ki plan nos no tin. Pero keda ke emocionnan cu Hulanda si, Hulanda no, pa mi no ta un prioridad awor aki. Prioridad awor aki pensa pa nos mes, haci locual nos tin cu haci, traha un plan, anto konvoká tur sektor pa nan partisipá primeramente di un plan di gobernashon partisipativo efektivo i pa definí tambe den e konhura ei, den e reunion ei, den e debate, den e enkuentro siudadano di tur forsa bibu di Kòrsou, kiko nos ke pa Kòrsou, outonomia real, outonomia ku lène di konsenso, outonomia entre komia, soberania. Ultraperiférico no mester bai nos ta caba di discuti e con ai nos ta papia di nan riba riba asina ki cue nan tene anto nos ke sconde nos fayonan tras cu Hulanda ta colonisa nos ta nos ta esnan cu ta laga Hulanda colonisa nos ta nos ta yama nan bisa nan bini abou cu saki placa ta nos ta depende di nan turismo 70% turistanan na Corsou cu ta bini Corsou ta hulandes KLM ta airline un airline hulandes Ku mas turista ta trese Kòrsou. Ke men ta realidatnan. Ken ta invirtiendo? Hulandesnan ta kumprando tereno, traha hotel. Ta nan ta hasiendo e kosnan tòg. Un tin otro inversionista, nos no ta kapas di drenta avion buska inversionista. Ke men di, puntra bo mes, siudadano, ku kiko politiek Willemstad ta bezig? Ora mi bisa politiek Willemstad, mi ta papia di tur partido politiko. Sobre todo esnan den parlamento cu kico bosan ta bezig señores? Amor di Dios.